accendamus lumina. Bene, de Laurentio. Ergo nomen fabulae est Laurentius. Laurentius erat vir honestus. Honestus. Quid est? Qualis est vir honestus? Non erat improbus, erat probus, erat bonus. Semper bona faciebat, non mala faciebat, non semper, sed saepissime. Faciebat quod bonum erat. Ergo erat honestus. Honestus vir est probus vir, non malus, non improbus. Erat vir honestus. Sed erat iuvenis. Quis est iuvenis? Iuvenis est vir, nonne? Non iam adolescens est, non crescit, est vir. Habet 30 annos, 40 annos, sed non est senex, non infirmus est et senex, non propter aetatem ita non potest surgere. Erat iuvenis. Non senex. Senex habet 60 annos, 70 annos, 80 annos. Erat iuvenis, ergo 30 annos, 40 annos, fere tot annos natus erat. Erat iuvenis, sed non adolescens. Et habitavit in Hispania. Erat in Hispania, habitavit in Hispania, erat Hispanus, sed Romanus erat, nonne, erat in imperio Romano, in Hispania habitavit, et eo tempore, eo tempore, quo habitavit in Hispania, venit in Hispaniam Venit in Hispaniam, ubi habitavit, sacerdos. Si haec est Hispania, venit in Hispaniam sacerdos. Quis est sacerdos? Sacerdos est in missa, consecrat panem, panis fit corpus Christi, nonne? Homines veniunt ad sacerdotem et confitentur, et sacerdos absolvit eos, nonne? Sacerdos est presbyter, est aliud nomen. Sacerdos. Erat sacerdos. Sacerdos qui venit in Hispaniam. Nomine Sixtus. Nomen sacerdoti erat Sixtus. Sixtus. Et erat Atheniensis, erat Graecus. Hic sacerdos, nomine Sixtus, erat Atheniensis. Atheniensis est homo qui natus est in urbe Athenis, in Graecia, non in Sparta, non non in insula Rhodo, sed in urbe Athenis, Atheniensis erat, et fuerat, non erat, iam erat sacerdos, sed fuerat philosophus. Quis est philosophus? Qui semper philosophatur. Plato erat philosophus, Socrates erat philosophus. Philosophi erant, et Sixtus fuerat multo abhinc, fuerat philosophus. Sed iam erat sacerdos, sed primum factus est Christianus. Hic philosophus, Sixtus, factus est Christianus. Christianus. Tum factus est sacerdos et venit in Hispaniam. Et vidit Laurentium. Et vidit Laurentium esse virum honestum. Sixtus hoc vidit. Non multo post, Sixtus ivit Romam. Ecce, haec est Italia. Ivit Romam. Sixtus Romam ivit. Et cum discederit ex Hispania, duxit Laurentium secum. Laurenti, dixit, veni mecum in Italiam, veni Romam. Laurentius venit cum Sixto Romam. Nam Laurentius dilexit Sixtum. Dilexit Sixtum. Erat quasi pater. Quasi pater esit. Quasi pater esit Laurentius dilexit Sixtum. Nam Sixtus erat senex, erat senex. Et Laurentius iuvenis. Laurentius dilexit Sixtum, quasi Sixtus pater esit. Ergo venit cum Sixto Romam. Et cum Sixtus pervenisset in Italiam, cum pervenisset in Italiam, et esset in Italia, et cum Sixtus Roma esset, episcopus Romae factus est. Sixtus factus est episcopus Romae. Et quis est episcopus Romae? Erat papa. Sixtus factus est episcopus Romae et eodem tempore papa. Papa est episcopus Romae. Quam Sixtus vidit Laurentius eius solo, fuerat solo sacerdos et iam erat factus est papa. Ita, cum primum vidisset Laurentium, Sixtus solum sacerdos erat. Ita. Et tum factus est episcopus Romae. Ita. Ita est. Ita. Sed Laurentius non erat sacerdos, non erat episcopus, sed cum Sixtus episcopus Romae factus esset, Sixtus ordinavit Laurentium diaconum. Ergo Laurentius factus est diaconus. Non erat sacerdos, erat diaconus. Et quis erat diaconus eo tempore? Eo tempore, quis erat diaconus? Diaconus curabat pauperes. Pauperes homines in ecclesia. Curabat pauperes. Et adiuvabat pauperes, adiuvabat, est dabat hoc, dabat illud, adiuvabat eos, auxilium ferebat. Diaconus erat qui curabat pauperes et adiuvabat pauperes eo tempore. Cum Sixtus factus esset episcopus Romae, ordinavit Laurentium diaconum, id est fecit eum diaconum. Ordinavit. Iam diaconus erat Laurentius. Sed eo tempore, cum Sixtus et Laurentius essent Romae, eo tempore erat imperator Romae. Quis est imperator? Est princeps omnis Romae et omnium Romanorum. Princeps. Erat imperator. Nomine Decius. Decius erat nomen imperatori. Et Decius coepit non hoc faciebat ante, sed iam coepit facere, coepit Christianos Romae persequi. Persequi. Quid est persequi? Coepit persequi Christianos. Id est, quaerebat Christianos. O, tu es Christianus? Duxit ad tribunal, interrogabat eum de eo. Quis tu es? Tu es Christianus? Et si Christianus negavit se Christianum esse, liber erat, vale, ita. Sed si Christianus confessus est se Christianum esse, et confessus est Christum, tum Christianus cruciatur, torquetur. Id est torqueri, malis affligere corpus, torquere, et cruciare, quaerere, invenire, torquere et cruciare homines. Torquere et cruciare significant idem. Est facere ut magni dolores sint in corpore. Hoc est torquere et cruciare. Ergo coepit hic imperator Decius persequi Christianos, et crudelissime persecutus est. Persecutus est Christianus. Crudelissime. Et multos Christianos occidit, occidit multos Christianos. et occidit Christianos sine ulla misericordia. Ergo non curabat Christianos, occidit eos et discessit. Erat crudelissimus princeps. Multum, multum saevus. Et crudelissime persecutus est Christianos, et occidit multos. Occidit multa, multa milia. Quid est mille? Non centum, non mille. Sed multa milia. Quattuor milia, quinque milia, multa milia Christianorum occidit, multa milia martyrum, quia Christianus qui moritur pro fide est martyr. Erant multi martyres. Et fuerat quidam homo Et nomen ei erat Philippus. Et Philippus erat dives. Erat dives homo. Et Philippus erat Christianus. Et multum, multum timebat Decium. Plurimum timebat Decium. Itaque accessit ad Sixtum et Laurentium et habuit omnes divitias suas. Quae sunt divitiae? Ita omnis pecunia quam habuit, et magnam pecuniam habuit, omnes divitias suas, magnam pecuniam, omnem thesaurum. Thesaurus est divitiae magnae et amplae. Omnem thesaurum suum habuit et tradidit Sixto et tradidit Laurentio, tradidit, id est posuit in manibus eorum. Accipe. Nam Decius quaerit me, et quaerit divitias meas, quaerit thesaurum meum. Ergo commendavit divitias suas Sixto papae, commendavit. Quid est commendare? Tu accipe et cura. Tu accipe et cura. Dare ut homo curet. Dare ut homo, id est credere aliquid alio homini. Commendavit thesaurum suum, commendavit divitias suas Sixto. Et Decius habuit multos milites, erat imperator, et milites quaerebant Christianos et quaerebant Philippum, et tandem milites Decii invenerunt Philippum. Tum Sixtus dixit Larentio: Da omnem thesaurum, da omnem hunc thesaurum pauperibus. Tu. Sixtus, Larentius, da omnem thesaurum pauperibus. Sixtus iussit, imperavit. Imperavit, iussit Larentium omnem thesaurum Philippi omnibus pauperibus Christianis dare. Da paulum. Huic pauperi, da paulum. Illi pauperi, tu da, tu es diaconus. Ergo Larentius accepit omnem thesaurum Philippi et quaesivit Christianos die ac nocte, et die ac nocte, et crepusculo. Omni tempore diligenter quaesivit Christianos, quaesivit pauperes, et unicuique pauperi, unicuique, unicuique pauperi, omnibus pauperibus. Unicuique pauperi Christiano. Dedit paulum pecuniae, paulum divitiarum. Et denique, in fine, nullae divitiae remanebat. Nullae divitiae erat. Nam dederat paulum uni, paulum alteri, et unicuique pauperi in urbe Romae dedit, et iam nullae divitiae erat. Decius autem, qui occidit Philippum, quaerebat et Philippum et thesaurum. Nam intellexit Decius Philippum divitem esse. Ubi est thesaurus eius? Ubinam est? Ivit domum Philippi, quaerebant milites thesaurum, et nullus thesaurus erat. Ubi sunt divitiae? Erat dives vir. Ubinam est thesaurus eius? Ubi est? Sed non invenit. Decius quaerebat thesaurum eius, sed non potuit invenire. Quaerebat, sed non potuit invenire. Paulo post, sed est non multo post, milites Decii invenerunt Sixtum, qui episcopus Romae erat. Invenerunt Sixtum. Et Decius iussit Sixtum in carcerem imitti. Iussit Iussit eum, iussit Sixtum in carcerem imitti. Iussit milites Sixtum in carcerem imittere. Quid est carcer? Carcer est locus clausus, ita, sunt cancelli, non potest exire, qui captivus est in carcere. Ergo, iam Sixtus erat in carcere. Hic est carcer. Et iussit, id est dixit necesse esse, iussit milites immittere eum in carcerem, nonne? Immittere est iacere, iacere eum in carcerem. Iussit Sixtum in carcerem immitti. Et milites, qui invenerant Sixtum, immisit papam in carcerem. Et iam Sixtus erat in carcere. Decius voluit milites suos cruciare Sixtum. Et milites cruciabant Sixtum. Cruciabant eum, ut Sixtus negaret Christum. Decius voluit Sixtum negare Christum. Id est dicere, non est Christus, non est Filius Dei, voluit eum sacrificare dis Romanis, voluit eum sacrificare Iovi, Iunoni, Apolline, Veneri, voluit eum, voluit Sixtum negare Christum, et voluit eum sacrificare dis. Sacrificare est facere sacrificium. Tollere bestiam, occidere, fundere sanguinem, et dare dis. Sacrificare dis. Dis Romanis. Et milites eduxerunt Sixtum ex carcere, et ibat ad Decium cum militibus, ibat ad Decium. Ibat ad Decium. Laurentius venit ad carcerem et vidit Sixtum exire e carcere, et Laurentius tristissimus erat. Nam Sixtus erat quasi pater Laurentii, et dixit: "Pater, pater!" Vocavit, appellavit Laurentius Sixtum patrem. "Pater, quo is? Quo is?" Pater, quo tu is? Quo vadis? Quo tu is, pater? Quo tu is sine filio suo, sine filio tuo? Sine filio, id est, ego non sum tecum. Nam tristis erat. Et Sixtus vidit Laurentium, et Sixtus Laurentium dilexit quoque, et respondit: "Tu sequeris me, fili, tu sequeris me." Sixtus dixit: Sequeris me est tempus futurum. Tu sequeris me post triduum. Post triduum. Quid est triduum? Tres dies. Id est post tres dies tu sequeris me, sed non iam, non nunc. Post tres dies, post triduum, tu sequeris me, Phoebe, mi Phoebe, sed non tum. Et ibat ad Decium, milites cruciabant eum, et redibit ad carcerem. Postridie